My name is Anoriell, and welcome to my channel. Here we do reactions, mostly on BL and GL content, and mostly from Asian countries. Today we are watching I Feel You Linger in the Air, episode 4 or 5, I think. 5. I took a little bit of a break from this because I wanted to see if it was cool. If, because sometimes when you dispute and you have that 30-day wait time and then you release an episode and then on the last freaking day they come back and like block it. But no, they kind of just didn't say anything. So I waited the 30 days and YouTube have now said that, well, they didn't seem to care about the copyright. So here you go. So I don't even know if I have to be that strict when I edit them. I might try and just edit from the file I have and not do the whole lining up the TV version with the uncut version and cutting out my reaction from the uncut version so it lines up perfectly with the TV version and then cutting from that because it's tedious. It is really, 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 really tedious to on the millisecond cut out from the TV version to the from the uncut version to the TV version. And sometimes they even in one of the episodes I noticed they moved scenes around so it wasn't even the same thing. So a scene that was in the beginning of the TV version came like in the middle of the it wasn't, it was completely moved. It was in a completely different place in the uncut version, which, that was just, it took me ages to try and figure out how was I gonna edit that. So what I was saying was lining up with what was on the screen. So yeah. I might try this one, so it might take a while before it's on YouTube. Sorry for the wait if it took a while. If you want these reactions a lot faster, Patreon is unfortunately the way to go. I will do my very best to get them out on YouTube because I started that journey. I know a lot of people love this show and love reactions to it, and they haven't been, a lot of them because it is hard. You kind of have to know how the copyright system on YouTube work and take a gamble, which I did because I saw other people be able to do it. And I thought, I'm going to try, even if it's tedious. People will just have to wait a few weeks for each episode, but at least they will get them. So yeah, I'm going to continue trying, but just know that normally I bulk record 2-3 episodes of this series and then I take my time to edit them. But since it's a lot easier and faster to get them up on Patreon, they've been there for a few days, even weeks before you see this on YouTube. Anyway, as you might see if you only follow me for these reactions and don't watch my other reactions, yes, I have a new camera. It's a lot better. Hello, I am now in HD with proper coloring. This is my natural hair color, my natural eye color. Yes, I do have baby blue eyes. I know. I am Swedish after all. No, I'm not American. I am Swedish. So, blonde hair. Well, mine is actually light brown, I think. I don't know. I actually think we call this mouse color in Swedish. Yeah, not the most flattering name. I know. And I have baby blue eyes. I also like that you can see a lot more of my clothes. If you don't know, I have a little tiny Instagram that you can follow, Anoriell's Life. Mostly it's my outfit of the day, if you want to see what I have on. If you're interested, I could try and leave a link somewhere, but YouTube is a bit weird with links these days. I don't know where and what and how, and I just know they've done stuff, but I think it was mostly for shorts. Anyway, so in the episode last time we were in there, watched one of these, the boy from the future. I can't remember his name because, as I said, it's been a few weeks. I'm sorry, but I just wanted to, before we got
too far into the series. I wanted to take a tiny bit of a break and see if it was still all good. So yeah, the boy from the future, he moved in and he become like a butler or something. The dad came back and he kind of was a little bit, are we really gonna trust someone we don't know with these kind of responsibilities? And yeah, and I think, if I remember correctly, because this is why I really, really wanted to dive into the series, I think it ended kind of with him realizing that the paintings he had found in the house in the futures were the paintings he had drawn. Because he painted that pig picture that we saw in the first episode. He painted that in the last episode. And he got this like almost drawn to the future. I think he heard voices and stuff. So yeah, very interesting ended. Kind of ended on a cliffhanger. And here I'm like 3 weeks later. Sorry, that's just how it is sometimes. But yeah. And if you, tiny bit more, I will do chapters for this intro because it's really long. But if you see my skin being very, very red here, it's because I am having an allergic reaction. I have had it for 3-4 days. I know I sound a little bit sore in the throat. I am. If you are new to this channel, you might not know this, but I have a mast cell disease. Probably they're thinking systematic mastocytosis. I have done a link to video explaining about it in the community tab if you want to learn more. But basically, there is stuff going on with my white blood cells. So yeah, it is a form of, the dreaded C word. But it's not lethal. Well, it can be, but it's not, it is not lethal in that way. It is lethal that I can get very severe allergic reactions. So I am on cortisone, I think the English word is, right now, which means I probably gonna be a bit hyper. Sorry about that. It reduces inflammation in your body, but I get insomnia and a bit hyper. Yeah, I kind of start doing a gazillion thing. Last time I was on this for a longer period of time, I kind of cleaned the apartment, cleaned all the closets, and baked like 5 different loaves of bread and cookies, and yeah. So if I am a bit hyper, that's why. Anyway, let's dive into this and I will talk to you afterwards. So is he painting that now? Is it because he want to get thrown back to the future again? Is this when he gonna see himself? Do you remember this? When you saw yourself in the mirror? Hey, King? คุณใหญ่ครับใครก็ No, it's you. คุณใหญ่ มันระวังนะ
ดี๋ยวมันก็รู้เดี๋ยวมันก็ฮักหมูเฮาอ่ะอย่าโดนด่าแหมเฮียนหลังเนี่ยก็เฮียนแต้ๆนะกูน่ะเต่าใดก็มาแล้วสักเตี่ยถ้าเป็นบ้านกูอ่ะกูบุ๊บกว่างแล้วเฮ้ยจะอู้จะจ่าอย่างนั้นมันระวังปานของสุขเขานะไอ้เงี้ยหลังเนี่ยมันก็อายุนักแล้วมันก็รู้กับพังไม่ต่างสภาพมันถ้าสุขเขาบอกป้อนใจก็จะตุ๊บจะบุ๊บขว้างแล้วคนอื่นไปจะจำเรื่องราวของสุขเขาใจยังไปอาจารย์เป็นคนของน้องนี่ของนะลุงตาล Yeah, is this when Uncle Tan later said that you were there in the evening? จอมมั้งแต่มาได้ครับเพิ่งมาถึงเมื่อกี้เลยครับลุงตาลคุณจอมไม่ได้มาครับไม่ได้มานะครับ ลุงตาลต้นไม้กดลงมาแล้วมาช่วยผมติดบ้าน You remember this, don't you? เดี๋ยวก่อนครับลุงตาลเดี๋ยวก่อนครับลุงตาลเดี๋ยวลุงตาลเปิดดิลุงตาลเกิดอะไรขึ้นเหรอพ่อจอม Yeah, you were pretty loud, you know. เหตุใดจึงร้องขึ้นเช่นนั้นผมแค่เหมือนเห็นอะไรเฉยๆครับแค่ตาฝาดนะครับคิดถึงที่พ่อจอมจากมาจริงๆด้วยสินะฉันได้ยินพ่อจอมเรียกชื่อผู้รุงอะไรสักอย่างไม่มีอะไรหรอกครับไม่มีจริงๆครับพ่อจอมชอบอยู่กับฉันที่นี่แล้วนะคิดเสียว่าเรือนนี้เป็นบ้านของพ่อจอมอีกหลังเถอะนะYeah, they never talked about the fact that they dreamt about each other. They have such different reaction to each other and the fact that they dreamt about each other. ฉันมีเรื่องอยากจะถามพ่อจอมนะครับคือเมื่อคืนนี้ฉันได้
พลั้งมือทำอะไรพ่อจอมเสียหายไปหรือเปล่าเมื่อคืนใช่พ่อจอมก็รู้เมื่อคืนฉันเมามาก Well, you hugged. You were kind of cute. ทำครับฉันทำอะไรพ่อจอมบอกฉันทีเถอะก็เมื่อคืนคุณใหญ่เมามากจู่ๆคุณใหญ่ก็เอามือขึ้นมาแบบนี้แล้วก็กระแทกใส่หน้าจอมแบบนี้จากนั้นก็ค่อยๆเอานิ้วมาแตะที่คิ้วผมแบบนี้จากนั้นคุณใหญ่ก็พูดกับผมว่าพ่อจอมอยู่กับฉันที่นี่แล้วคิดซะว่าเรือนหลังนี้เป็นเหมือนบ้านอีกหลังของพ่อจอมเธอนะแล้วก็นวดคิ้วผมแบบนี้ขอโทษครับพอดีผมไม่เป็นไรฉันเคยบอกพ่อจอมแล้วว่าฉันไม่ใช่คนถือตัวอะไรเช่นนั้น Especially not with you. คอยสบายใจหน่อยเมื่อคืนฉันกลัวนะกลัวว่าฉันจะขาดสติแล้วเผลอทำอะไรไม่ดีกับพ่อจอมลงไปคุณใหญ่จะทำอะไรเหรอครับ Think he wanted to kiss you. ฉันก็กลัวว่าลิสุลาจะทำให้ฉันเผลอทำอะไรตามความปรารถนาของฉันลงไปนะสิและฉันไม่อยากให้เป็นเช่นนั้นจอม Is me? I think it might be me. Or is it Kung Yai?คุยเองคำแทน Oh, that's คุณมา you. ทำอะไรที่นี่เนี่ยอยากให้เป็นปัญหาใหญ่หรือไงกูมีเรื่องที่ต้องบอกให้ฟ้องแก้วมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับบ้านมัน I mean, last time you beat him ฟังมั up. นเป็นการเอาไปให้มันกำได้ก่อน Why would he help เรื่องอะไร you? แล้วทำไมต้องเป็นผมอีกแล้ววะก็กูบอกว่าจะให้ไผ่ช่วยแล้วไง But dude, last time กูรู้จักมึงคนเดียวหน้าที่เฮือนเนี่ย you beat him up. Come on, เป็ dude. นอย่างนะจอมถ้ามึงรู้สึกผิดกับสิ่งที่มึงนี่เงียบไปเตื้อที่แล้วอ่ะเนี่ยเตื้อเนี่ยจะเป็นโอกาสที่มึงได้แก้ตัวนะจอม He doesn't really feel bad, you know? หันกับกูเตอร์เดี๋ยวว่ากูขอร้องนะจอมก็ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะไปที่เรือนนู้นแล้วก็ส่งจดหมายของคุณให้ฟ้องแก้วเอง He feels a little bad, but ขอบใจมึงมากเนอะ doesn't feel as bad as you think. ผมขอแค่อย่างเดียว Leave me alone. ว่าหลังจากที่ผมส่งจดหมายให้ฟ้องแก้วแล้วเนี่ยต่อจากนี้เป็นต้นไปพวกคุณทั้งสองคนต้องเลิกยุ่งกับผมสักที In all timelines, please. No, probably not gonna happen, but you know. What are you gonna do? Seriously, is that your plan? Stand outside and throw stuff through our window?
I thought you were supposed to be at that house. You had another errand. I guess not. You do as you please. I done my part. Mm-hmm. ผมว่างครับคุณใหญ่จอมเป็นอะไรหรือเปล่านี่ครับ That's a lie, and he is gonna feel that and know that. ชัดขนาดนั้นเลยครับ Yeah, it is. ผมมีเรื่องไม่ค่อยสบายใจนิดหน่อยนะครับ But that was fairly ฉัน obvious. ชักจะชินเสียแล้วล่ะ คุณยาย คุณใหญ่ร้อยมาลัยเป็นด้วยเหรอครับเนี่ย ใช่ คุณแม่ท่านสอนฉันทำแบบเด็กๆนะ โอ้แปลกดีนะครับ ปกติผมไม่ค่อยเห็นบ้านไหนสอนลูกชายร้อยมาลัยเท่าไหร่ ไม่เห็นจะแปลกเลย การร้อยมาลัยควรจะเป็นเรื่องของผู้หญิงเท่านั้นหรือ ก็จริงครับ ตอนเด็กๆ ฉันป่วยบ่อยนะ ไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนเด็กผู้ชายทั่วไป คุณแม่ท่านที่เป็นห่วง คิดว่าขวัญของฉันหายไปตั้งแต่ตอนที่ฉันเกิด จึงเริ่มร้อยมาลัยแล้วก็ทำบายสี พอคุณแม่ท่านเริ่มทำอาการของฉันก็ดีขึ้น พอฉันโตขึ้นก็เลยติดมาเป็นนิสัยนี่แหละ เวลามีอะไรที่ไม่ค่อยสบายใจ ฉันก็จะมาร้อยมาลัย แปลว่าตอนนี้ คุณใหญ่มีเรื่องที่ไม่สบายใจหรอครับ หากเป็นคำถามนี้ ฉันน่าจะถามพ่อจอมเสียมากกว่านะ พ่อจอมอยากลองร้อยมาลัยดูไหมล่ะ เราจะร้อยสลับกันไขว้กันตรงนี้1 ครั้งมาตรงนี้แล้วก็ตรงนี้คอนเซ็ปต์เป็นการเกิดการกำกันเฮ้ยจอม ไม่เป็นไรครับ ไหวหรือเปล่า ไหวครับ แผลเล็กๆน้อยๆนี่ แล้วก็เสียบชิปใช่เอาไว้ทางนี้ ครับคุณระบุ
starting to realize a lot more how they're feeling. ดอกสุดท้ายช่วยตรวจข้อสอบหน่อยครับ คุณครูใหญ่ เก่งมาก นี่ถ้าไม่บอกว่าเป็นครั้งแรกเนี่ย ฉันไม่เชื่อเลยนะ คุณครูดีครับ หอมจัง ก็ดีแล้วนี่เหมย ให้นางได้มีฐานะสมเมียบ้าง ฉันไม่ถือสาหาความหรอก แต่เปิ้ลกับกลัวมันจะมาย่าบดีกับตัวตั้งแต่ประเดี๋ยวนี้ไปนะกะ เหมยจำได้ไหม ว่าที่เราเอามันเข้ามาก็เพื่อการนี้นะ ปล่อยให้ฟองแก้วได้เป็นที่นิยมชมชอบไป So I don't have to do my wifely duties. Because I don't wanna. I wanna be free. เหมย สิ่งที่เราคิดกันกำลังไปได้ดี อย่ากังวลไปเลย Yeah, she has no... She doesn't want to be the favorite. She doesn't want to be, you know... She has the money. I think. The old Thai money. Still not sure what kind of deal the dad got to get the sister to marry him, but there was some deal going on there, that is for sure. ขอให้ความทุกข์ของผมลอยหายไปพร้อมกับพวงมาลัยพวงนี้ด้วยเถิด นี่ก็อีกคน มีอะไรกับฉันอีกล่ะ ผมได้ยินมาว่าคุณหญิงกำลังตามหาป้าปริกอยู่ใช่ไหมครับ คือป้าปริกเขาแกออกไปเมื่อคืนนะครับ คือมันกระทันหันมากนะครับคุณหญิง น้องสาวแกมาแจ้งข่าวว่าแม่แกกำลังจะเสียนะครับ แล้วแกเชื่อมันอย่างนั้นหรือ ครับ ผมอยู่ในเหตุการณ์ครับ ผมยืนยันได้ แกยังไม่รู้ใช่ไหม เมื่อวันก่อนน่ะฉันด่ามันไป มันอาจจะน้อยเนื้อต่ำใจแล้วก็หนีไปนะ แต่ก็ขอบใจนะที่มาบอก ถึงมันจะกลับมาหรือมันไม่กลับมา แต่แกรู้ใช่ไหม ว่าแกอาจจะมีโทษด้วยนะ For just telling the truth? For just being in the wrong place? อีโปพี่เป๊กแม่ล่ะ มึงมาได้ยังไงเนี่ยแล้วแม่จะอยู่กับใครฮะ แกให้ฉันพามาที่นี่ พักอยู่ที่บ้านของคนรู้จัก แม่กำลังจะไปแล้วพี่ แกอยากจะเห็นหน้าพี่เป็นครั้งสุดท้าย พี่ปิกไปหาแม่กับฉันเถอะนะ นี่มันค่ำมืดแล้วเวลานี้ไม่มีบ่าวเรือนไหนออกไปได้กูไม่ได้เงินเป็นค่าแรงนะถ้ากูไม่ได้รับใช้นายกูจะออกไปได้ยังไงมึงก็รู้ ฉันบอกแม่เขาไปแล้ว แม่เขา มึงไปบอกแม่ทีนะว่าชาตินี้กูกับแม่คงมีวาสนาต่อกันได้แค่นี้แหละถ้าหากเกิดเป็นแม่ลูกกันใหม่กูจะชดเชยให้แกบอกแม่อย่างนั้นเลย ป้าปีก ไปหาแม่เถอะครับ แต่กู ไปเถอะครับ
เดี๋ยวผมจะแจ้งเรื่องนี้ให้คุณหญิงทราบเองป้าปิกไปหาแม่เถอะนะครับตอนนี้แม่ป้าปิกคงอยากจะเจอป้าปิกมากๆเลยอะผมเข้าใจขอบใจมึงนะไอ้จอบขอบใจมึงจริง ๆ Oh well, if yeah, okay. I mean, the punishment is still unreasonable, but I can see them making a case because they do that in this time. คุณใหญ่ครับ มีอะไรเหรอพ่อจอม คุณใหญ่ช่วยป้าปิกหน่อยได้ไหมครับ ปลิกแม่ปิกทำไมล่ะจอม ก็ป้าปิกเขากำลังจะโดนคุณพ่อคุณแม่ของคุณใหญ่ลงโทษอ่ะ ฉันไม่รู้เลย ฉันรู้แค่ว่าปิกหายตัวไว้จากเรือนเขาเท่านั้นน่ะ ป้าปิกเขาแค่ไปหาแม่ของเองที่กำลังจะตายอ่ะทำไมถึงไม่มีใครเข้าใจแกันเลยอ่ะแม้กระทั่งคุณหญิงอ่ะป้าปิกเขาเหมือนเป็นแม่คนที่สองของลูกๆท่านแท้ๆอ่ะพ่อจอม อนาคตบ้านเมืองเรากำลังจะเปลี่ยนไปนะครับคุณใหญ่ทำไมคุณใหญ่ถึงปล่อยให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นในบ้านตัวเองได้อ่ะฉันเข้าใจพ่อจอมนะ แต่บางสิ่งมันก็ฝังรากลึกมานานยากที่จะเปลี่ยนแปลงภายในไม่กี่วันนี้ แต่ถ้าเกิดไม่มีใครยอมพูดอะไรเลยอ่ะแล้วมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้จริงๆเหรอครับ True. จอม จอม ฟังฉันก่อนสิจอม But Yom, you have like 2024 knowledge of the reality. They have 1924 or something, 1934. ฉันคุยกับคุณหลวงแล้วนะ เปรกโทษของเธอก็คือ เธอต้องถูกเฆี่ยน แล้วก็ต้องถูกกักบริเวณ1 เดือน คุณหญิงโปรดเมตตาปลิกเถอะนะคะ คุณหญิงจะลงโทษปลิกด้วยการโบยตีหรือว่ากักบริเวณก็ได้ แต่ขอให้ปลิกกลับไปจัดการเรื่องศพแม่ก่อนนะคะ นะคะคุณหญิง คุณพ่อคุณแม่ครับ ผมขอให้ทบทวนบทลงโทษของแม่ปลีกอีกสักครั้งเถอะนะครับ ผมรู้นะครับ ว่าแม่ปลีกอาจจะทำผิดจริง แต่ฟังจากเรื่องที่แกเล่ามาแล้ว คุณพ่อคุณแม่ไม่รู้สึกเห็นใจแกหรอกเหรอครับ แกยังเด็กนักใหญ่ ที่ใช้ความรู้สึกตัดสินการปกครอง ถ้าเราปล่อยยายปิกไป ทุกคนที่รู้เห็นเป็นอย่างก็จะทำตาม แล้วเรือนเราจะอยู่กันอย่างไร เรื่องนี้ผมเข้าใจครับคุณพ่อ แต่เราไม่จำเป็นต้องลงโทษแม่ปลีกด้วยโทษตามจารีตพวกนั้นเลย คุณพ่อเองก็น่าจะรู้นะครับ ว่าเรื่องพวกนี้มันเก่าไปแล้ว Mm-hmm. โทษครั้งนี้ ฉันถือว่าเป็นโทษครั้งแรก ฉันจะงดโทษการเฆี่ยนตี แต่โทษของยายปิกเนี่ยจะต้องไปกินข้าวในโรงครัวที่เหลือเป็นเวลา1 ปัก แล้วก็รีบไปจัดการศพแม่ของแกซะ ขอบคุณคุณหลวง ขอบคุณคุณหญิงที่เมตตาปลิกนะคะ ขอบคุณ ส่วนไอ้จอม ในฐานะที่รู้เห็นกับยายปิก
ก็ต้องรับโทษเช่นเดียวกันกฎก็ต้องเป็นกฎนี่ฉันเมตตาพวกมันมากแล้วนะถ้าเป็นเจ้านายเมืองเหนือคนอื่นพวกแกเนี่ยโดนหนักกว่านี้อีกI know. I wouldn't accept that it either.พ่อจอมฉันขอโทษที่ช่วยพ่อจอมกับแม่ปิกได้เพียงเท่านั้นคุณใหญ่ไม่ต้องขอโทษหรอกครับผมเข้าใจ Yeah, he's unfortunately a bit trapped of his อย่าง time. ที่คุณใหญ่เคยบอกเรื่องนี้มันฝังลากลึกเกินกว่าที่จะแก้ไขอะไรได้ในเวลาสั้นๆแค่นี้ Mm-hmm. คอยฉันก่อนนะพ่อจอมหากฉันได้ขึ้นครองเรือนและดูแลทุกอย่างฉันสัญญาฉันจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นกว่านี้เองเพราะรักของฉันจะนานกว่านั้นนานชั่วกันกับนานนิรันดร์จะไม่มีสิ่งไหนลบเลือนSo you're gonna be transported back to the future again? Is that you? I think that might be you. Yeah. No? That was not you. That was douchebag. No, it was you. Wasn't it? I don't know.
ดี๋ยวก่อน พ่อจอม พ่อจอมเรียกหาใครน่ะ A ghost. เปล่าครับ ไม่มีอะไรครับ Random ghost. Just don't mind พ่อจอ me. มมาก็ดีเลย วันนี้มีงานน่ะ ฉันเลยอยากจะชวนพ่อจอมออกไป งานอะไรเหรอครับ งานวันคริสต์มาส คริสต์มาส เอาสิครับ ผมอยากไป ถ้าอย่างนั้นคืนนี้ พ่อจอมก็เตรียมตัวแล้วกันนะ Why do I feel that this is a bad idea? พ่อจอมพอจะจำชุดที่ฉันซื้อให้ได้ไหม จำได้ครับ หากไม่เป็นการรบกวน พ่อจอมใส่ชุดนั้นไปเถอะนะ ได้สิครับ นี่มันเป็นแค่ภาพวาดได้นี่ครับ ผมก็นึกว่ามันจะเป็นของมีค่าอย่างนักกว่านี่ Mm-hmm. ลุงตันก็อาจจะมีค่าสำหรับเจ้าของ Yeah, you are the owner. ไม่งั้นเขาไม่เก็บไว้ในหีบนี้หรอก แล้วดูจากลายเส้นสิ ดูไม่ใช่รูปวาดสไตล์เก่าทั่วไปใช่ไหม And that's the Christmas event. Uh-huh. Okay, so that was I Feel You Linger in the Air, episode 5. Yom is a bit dense. Like, he's a bit dense. I don't know how much he knows about history. How much effect do you think he would have on stuff? I mean, it's good. It's good that he wants to imply change, but I guess he didn't know history. I don't know if I would have known social conduct history of servant if I traveled back to 1920s, even Sweden. I mean, from what I know, women didn't have voting rights. I don't think we were allowed to own anything. I know there was this thing called Stockholm marriage, and I think that started like in the 1920s somewhere. And that was because if you got up to a certain age and was not married, you were allowed to own stuff because your parents were not allowed to. Well, they were allowed to, but the parents didn't have any responsibility for you anymore. So you were allowed to own stuff, you were allowed to start your own business, you were allowed to get, if you got salary, that was your money, not your husband, not your dad's, not, that was your money. They were put into your bank account. So what happened was that women just refused to marry. They moved in with a guy. They just refused to marry him. And that was called Stockholm marriage. So they could earn their rights after a certain age, which, that was just loopholes in the law. I love those. But anyway, I don't know if I could, if I would have known all the social conducts and punishments that a servant could get in the 1920s. So I would probably just go with my heart and my empathy in that situation, just like Yom did. And I would probably feel like it was very unfair when he got punished. Like, very, very, very unfair. But, yeah. So, I mean, I get why he did what he did. I get that he was, like, confused over it or felt it was wrong.
And he did accept that, I can't change everything in like 5 minutes. This is something that's gonna take time. So yeah, I get that. I really, really do. But yeah, I enjoy this episode. But Yom is dense. He doesn't know what Kunyai feels for him, and I'm like, dude, he told you. He told you when he was drunk. He was scared that he was told you and that he might have kissed you or done something. And he almost told you again that he liked you or loved you or whatever. And it just went over your head. But I guess that you are a little bit preoccupied with the pictures and, the back and forth and seeing glimpses of your future and your, like, where you come from. So, again, kind of understandable because your brain is preoccupied with other stuff. But also, how dense are you? How dense are you? But yeah, I do really, really, really enjoy this series. Do I know how accurate it is? No. Have they taken liberties with how, the girls obviously have a relationship. The boys have a relationship. None of them are really, so far they're pretty on the down low, but it's still two queer kids in the same family, semi-openly acting on their feelings. I feel like the percentage of that happening is probably pretty low. Yeah, so that is what it is. But I mean, I do enjoy the series. Not everything has to be historical accurate for me to still enjoy it. And to be honest, I don't know enough Thai history to know where it's going stray with punishment and servant political stuff. I do feel the servants gossip a lot. Also, they gossip a lot in front of their employers, which I feel like, really? Would they really be that outspoken to their employers as well? But from my understanding, they are in a shift where more rights are given to the servants. They're not, they're not just slaves. They are actually people with rights, even though it's kind of semi still. It's, in this weird cross path in time, I guess, where you go from almost having no freedom as a servant to having a bit of freedom, and old punishments seems to be questioned as inhumane and stuff like that. So yeah, maybe that is why, because they're testing the limits. I don't know, but I feel like they're very, very gossipy. It's great for the story, but I don't know how socially acceptable it would have been and if it would really be like that. I guess it depends on the household as well, but these households seem to, be pretty strict in some areas. So, anyway, that was it. I will talk to you next time. Bye!